Bismillahirrahmanirrahim. Mengawali pengajian kita pada kesempatan yang berbahagia ini, saya mengajak teman-teman lebih jamaah maghrib sekalian, sejenak kita menyisihkan waktu membacakan suratul Fatihah. Neniakeng cepat kappoi pahala Fatihah lao itu majjuluna masigitta. Mulai yang merintis sampai yang melanjutkan hari ini. Lahul Fatihah. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Upakkuling seperti pada iya peseding sama ni buku di belakang. Bu, pakkuling ya. Ette laloki. Nasaba nigi-nigi buku di belakang de nette, yello doangngi narekko engka inrenna de nulle pajai. Ako mopa nandara munri janda munri sampungeng parakko senna ko de nabali pada seletta yang kedua. Aku lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, lompo-lompo ni cedde. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi nazzalal furqan ala abdihi liyakuna lil alamin yazira wa nazira. Summa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, taddampengekka maraja, engkaka riolo lebbiretta maneng, ana tunri sangka-sangka. Apa menengngi oto silalona tappa ipaleppa. Ya, saya tadi perjalanan dari kota, eloka tama ri kampungku. Nappaka lettu ko batas kota, tappa moni HP-ku. Cuma masalahnya ternyata yang menelpon sahabat, saudara, sekaligus guru. Jadi, degaga laleng dilesse. Jadi, maksudku, taddampengekka maraja, narekko matu dalam penyampaian tausiah singkat kita pada kesempatan yang berbahagia ini, de' na persis apa, ekspektasi yang kita harapkan. Tapi mamuare itu talliwa-liwa. Teman-teman malebbiki, saudara-saudara malebbiki, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka bahasaku matti nasinggung perasaatta, natuju pangkauketta, taddampengekka maraja. De' wisseng aga masalata, de'gaga maksud melo sisinggung, kecuali eloki siparengngerangi. Nasaba makkokkoe kabatulang itu, iya makkatenni mai. Baja nasangadie wedding tosi jaji, iya iparengngerangi. Nasaba magai, iya takkalupa. Bu, Bu, wedding mua. Aja matu makkeda, "Ija ustaz si mappammula, pammulana cara meja manna kenna samanna pura bicik ku Pak Imam." Taddampengekka, de'gaga. Sedangkan lagi dia musisseng. Aku mi WA, kebetulan alumni As'adiyah terpaksa makkeda senior. Nasaba nakkutani tak tahu masukku, ternyata lebih yolo kan adanya. Ya. Teman-teman malebbiki, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elo'i rampengeng alewe, termasuk biasa lanre solangiwi ana' eppona Adam. Umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naekiya engka to dua passaleng pappassalama'na ata malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Pappasalama'na umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman Nabi, jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegairo yang dimaksud dua hal, engkae mabiasa solangi ata-atanna Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, iyanaritu atanna Puang Allahu Ta'ala engkae nallupai abbatirenna, nallupai assossorenna. Nah, itu biasa tau yang matempo. Ayasa matempo, manyata-nyata makkeda sege, "Hayya 'alas shalah." Ya, betul-betul. Nasambung si pega, "Hayya 'alal falah." Najampang. Pabbalu, samana de' nengkalinga. Pabbengkele de' mate jaman. De'gaga. Engka pasti pada gaga batu ada. Itu yang dimaksud ata matempo. Biasanya mappakewe terjadi nasaba nallupai abbatirenna sebagai rupa tau. Gimana, Bu? Bu, tapahani? Nallupai abbatirenna. Aga je yaseng abbatireng? Maluang, marilaleng. Tapi bahagian dari marilaleng itu yang gampang sekali kita paham, yasengnge to matempo ta nallupai abbatirenna. Iyanaritu nallupai assaleng mulana engkana alena ko lino. Kada salah pahamki. Nasengngi alena to lino. Bah. Kadang tu, wallahu a'lam, sadar atau tidak? Kadang-kadang alena sendiri makkeda tolino, bah, iya. Bahkan terkadang natambai asli tolino, bah. Saking yakinnya tolino alena, namo tenna warang-parana nala toni. Manyata-nyata seloka, napatokkoki pondasi. Saking yakinna bahwa alena tolino. Saking yakinnya. Manyata-nyata bolana wettunna nelli tana ero bali bolana. Sappona sero cedde. Sakalinna pillette alena, napalluru. Saking yakinnya bahwa appunnangenna ero. Nah, dan seterusnya. Ini semua bukti-bukti manusia rupa tau, rupa tau engkae takallupa. Bu, Bu, lo mopi. Utambai penjelasannya, takallupa. Rupa tauwe saking takkallupana, nallupai aga abbatirenna alena naengka engko ri lebo'na iyewe linoe. Bapak, mari kita ingatkan diri kita. Iyami tu to engka ku lebo'na linoe, nasaba neneta riolo Adam sibawa benena Sitti Hawa pura pigau atassalangeng. Tunggu ya, dengan adik. Neneta Adam, neneta sibawa Hawa pada saat itaro akki ri lalenna suruga, pada saat itu, ri wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala sebagaimana bahasa dalam Al-Quran yang gampang kita pahami. Eh, Adam, nikmati maneng kutu laleng. Agi-agi melori, engkiu tarona kutu. Illa. Sebenarnya cik. Masekko dah. Aja udah yang namanya buah khuldi. Yang namanya buah khuldi. Mahagai cuma yero wettue neneta Adam nalai pengaruh atas ciptaan Allah yang paling pertama Allah laknat. Yang namanya setan, yang namanya iblis. Pak, itu iblis itu pertama, teripancaji Puang Allah Ta'ala yang paling pertama dilaknat oleh Allah dan diberikan kewenangan untuk mencari teman. Nah, ada pengaruh dan itu ada ya, ada pikir itu sih. Kira-kira sitinaja ada ibaratna 10 pabberena Puang Allah Ta'ala, ceddi bawa kira-kira mulanggar, napassugo. Ceddi bandi 10 ada, pikir itu, pikir itu. Sitinaja. De'na mungkin. Neneta Adam pada saat itu. Tahu berapa kota? Aku iya. Masa 10 banding seddi lo simba? De'na mungkin. Ah, gara-gara itu. Dan sejak itulah isuro messu neneta Adam. Gangka ini, Pak. Inilah yang saya maksud tadi. Ini ternyata itu tolino. Yang asli tolino itu, yang sebenarnya mungkin saja narekko mappiara manuk, justru manukta asli bumi. Narekko mattungka sapi, justru sapita lah penduduk asli bumi. Narekko mattungka nyarang, justru nyaratta penduduk asli. Tennia ini. Bu. Bu. Yakin ini? Iya, itu sebabnya. Tabantu, Pak. Pak, wasa mutu sedia lagi pas sekolah. Apa mega itu seddi taung kupake massikola, lebih 30 taung. Tabantu muakka ku salah. Sampai hari ini, de' mewa pada kayak ubuntu, baik di Injil, baik di Taurat, baik di Zabur, maupun dalam Al-Quran, dalil yang memanggil kata-kata Tuhan, yang memanggil nyarang tama ke surga. Hai sapi, tama ke surga. Hai bukang, hai manu, hai bale, tama ke surga. Itu ubuntu. Ya, Bapak. Tabantu muka, bukang. Paloto baru, bukang. Tapi dia memang aku ubuntu. Yang ada, hai manusia. Ah, siruntu itu. Dan memang pantas. Makanya tu ada guru dapat tasawuf. Sebenarnya nasa itu. Yobbi kita masuk. Tenna yobbi kita masuk. Yobbi lesu. Aku kamputta. Masa aku terus kamputta. Ah, ini terkadang. Akko dipahang iye, ingngarang iye, atau makkuttumo massempajang, talewa-lewa memang. Iya. Jadi, narekko makkuttu-kuttuki massempajang, iya, menurut ingngarang. Aringngarang. Nasaba, tenna tu kamputta, iya. Tenna kamputta. Kebetulan nih, kebetulan neneta Adam iwereng mopi kesempatan. Neneta Adam berkembang biak, akhirnya tuki gangka di makkokkoe. Nah, ini, narekko yallupai yewe, iyanatu biasa. Isuro massempajang, iyana sempajang. Isuro laksanakan perintahna Puang Allah Ta'ala, de'gaga napigau. Justru yang nakkeccangi agamata napigau. Isuro malempu, maceko-ceko. Isuro mappedeceng, mappejajai. Isuroi sibantu-bantu badanna rupa tau, sellalai badanna rupa tau. Nah, dan seterusnya. Ah, mamuari. Nasaba akko iye na makasipahatta, itu biasa cungkiriki. Itu biasa solaki. Lo metoki, lo metoki, beda loki. Akko iye masigi lo metoki masuk banyak. Tapi lo miki bawang. Lo metoki. Akko dita tauwe jokka mabbere jama, lo metoki jokka, tapi loki bawang. De yulle tembusi. Nasaba magai? De namakessing akkatenningengna pahami. Malogai. Lebih biasa setang napahatta. Ah, Bu. Bu. Tabahan. Taparingkarangi kita. Terus diparingkarangi. Ini yang pertama. Abbatireng. Tapakessing. Insya Allah, narekko magessingngi pahanna abbatiretta, mumaga, mumaga sussata, yarega mumaga nyametta, nasaba itu sussa sibawa nyamengnge pada-pada, pasolangi. Iya. Mega tau wettunna masussa maddennuang massempajang. Sakalinna sogi, takaburu. Iya. Itu sussa tenna tu jaminan pada pasti. Madoraka, pasti madeceng. Sama-sama makasola dan berita pasti. Sibalikenna, engka to tau wettunna sogi makessing, tapi sakalinna bangkaro, de naulle mita masigi. Kenapa? Tidak siap menjadi susah. Dan seterusnya. Apa tidak? Berikutnya yang kedua, engka biasa masolang. Iyanaritu to ata-atanna Puang Allahu Ta'ala, iya engkae mala sederhana pahangngi yasengnge iblis. Bu, Bu, aga tapahang tentang iblis? Iya. Perlu. Dena, jangan sesederhana kita memahami iblis laknatullah semata. Jangan. Karena itu nasolangiki. Aga ya sekarang nasolangiki, Bapak Ibu sekalian. Nasaba cedde lanre papahanna tentang iblis, akhirnya naseng makkeda narekko purai mabbismillah, medde maneng setangnge. Medde memeng, tapi lesu bene. Naseng narekko purai nabaca surah Yasin, tungke-tungke wenni Juma, tabbussiang maneng setangnge. Iye, tabbussiang memeng, tapi yaseng malessi tabbussiang medde, malessi tabbussiang lesu bene. Narekko iyaro mai pahang. Nah, iye wenniewe pada ero itambai carana pahangi onro-onronna iblis dalam keyakinan dan keimanan kita. Tambah-tambah cedde. Yang pertama, mari kita pahami bahwa yaitu iblis laknatullah. Apa ya? Laknatullah. Ya enggak? Pertanyaannya, kalau iblis laknatullah, pertanyaannya, sebelum laknatullah, aga napigau iblis? Kata itanro pole Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, sebelum ditanro, aga napigau? Biasanya pada cara medelo mappidangi. Agak rawan naseng. Akko iya prinsipnya sepanjang itu paddissengeng abberiang. Nah, boleh tokki pasal narekko engka paddissengeng iya beriang. Pasanre ko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan lo mecik. Ini yang saya maksud. Iblis sebelum dilaknat bukan iblis namanya. Itu. Pertanyaannya, niga asenna? Dega ko lalenna Qurangnge. Nekia ada dalam Taurat. Iblis sebelum dilaknat, diganti namanya menjadi iblis, dia bernama malaikat Azazil. Malaikat Azazil dalam penjelasan Taurat itu kelihatan digambarkan bahwa dialah malaikat istimewa pada saat itu. Apa keistimewaannya? Satu-satunya malaikat yang pernah bersujud di hadapan Allah 350 tahun. Degaga malaikat udah jaga zaman itu. Sangadinna Azazil. Sebelum dilaknat, dia adalah malaikat yang paling patuh di antara malaikat-malaikat yang lain. Terbukti, dia pernah mengimami seluruh malaikat, termasuk malaikat Jibril. Mengapa hal ini? Pertanyaan yang berikutnya, mengapa hal ini perlu diangkat? Jawabannya, nasaba iye dijamai makkukue, mappakaraja lao ri Puang Allahu Ta'ala, pura napigau iblis. Massompa, makkacue, mateppe, yakin, napigau, sama dengan kita hari ini. Pura najama iblis. Pura najama iblis. Iye mani nailaknat iblis, Sebagaimana informasi yang disampaikan Al-Quran, iyanaritu ri wettunna massuro Puang Allahu Ta'ala ri sininna ciptaanna pada saat itu, makkeda sujud manekko ri olona Adam. Iyaro wettue sujud maneng serta-merta ri olona Adam, illa iblis, kecuali iblis. Kacamata sih. Magani cia, nasaba iyaro wettue makkutana, "E Puang, de'na mungkin iya melo sujud ri olona Adam. Adam tapancaji pole ri tanae, iya tapancaji ka pole ri api." Bu, Bu, maka de' mungkin. Tapi, Puang, bahasa yang gampang kita paham, tapi, Puang, de' sih tidak aja sujud kalau ada. Nah, ada boleh ditanya pancaji, Puang. Iya, boleh kan ya. Malebbiwi apa tidak pun apa tidak ada. Mungkin akalnya Azazil, mungkin iya. Apa melo bisa pakai makan malebbi apa na tanae. Mungkin. Cuma masalahnya yang Azazil lupa, niga to mapparenta. Itu yang dia lupa. Niga to massuro. Itu yang dia lupa. Dan gara-gara itulah, dan sejak itulah, menurut nono asal mula dilaknatnya yang namanya Azazil. Dilaknat Azazil pada saat itu menjadi iblis laknatullah, nekia dengan satu catatan. E Puang, narekko balik maka itu keputusatta, oh, baiklah. Nekia mamuari tatarima ke dalam posisi. Awerekka kesempatan satu kali untuk mencari sibawaku matu, apa ranna rana paccalata. Dan itu diiyakan. Bu, Bu, Bu. Tapi mungkin, apa jadi wajah ini? Nah, sejak itu, aku mappammula. Awal mulanya Azazil menjadi iblis laknatullah. Nasaba itu. Ini yang pertama yang harus kita ingat. Berikutnya, masih tentang iblis itu, mengapa perlu diangkat? Kan dia itu ramping makkeda, sebelum dilaknat, jama-jamang engkae ijama kokkoe mappakaraja lao ri Puang Allahu Ta'ala, pura dipilih iblis. Artinya apa? Hati-hati. Aja lalo nengka elo takabbur ko sempajang. Aja lalo nengka idi anak appona Adam, makkada leppona ri apa matinuluna mabbere jama. Oh, hati-hati. Hati-hati. Makkeda malaika'e makkutana ko Iblis, makkeda, "Iblis, aga we caramu ipareppewi atanna Puang Allahu Ta'ala?" Ummana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Iblis, "Ya, de' namega. De' namega naseng caramu ipareppewi atanna Puang Allahu Ta'ala, ummana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua mi bawang." Makkedae, narekko raya, narekko raya, nafsunna bawang kacedde, naupenna takabburu'na, selesai. Ako raya. Ya, kira-kira bangsaku lah. Tapi naseng ko ustaz, ulama, caraku reppe, de' wacca massempajang, de' wacca massikkiri, de' wacca massempajang tengah benni, justru iya suroi. Iya suroi no masigie, iya suroi no pori masigie, iya suroi bangun masigi. Mamuare nasaba bangunna masigi, pada-pada katama neraka. Mamuare gara-gara matinuluna massempajang, naupada-pada siulureng matu akkolenna ranaka. Aga kira-kira maksudna? Aga maksudna? Ah, kira-kira maksudna Iblis. Iya, tapi suro matinulu massempajang, iya. Bisikanku mau mabbere jama. Doronganku kepada dia, nasaba mega waramparanna tungke tahun dia bahkan mengumrahkan. Iya suro. Mamuare gara-gara iyaro sibawa tama lalenna neraka. Aga yaseng? Pak, Bapak, mari kita tanya kepada diri kita masing-masing. Kita tanya ya. Jangan-jangan ini memang aga yaseng? De' sadari ade, yaseng matole passempajang, neke ini pappada urang, iyatu sewa. Bu, Bu, yaseng matoa de' pagama, bekka dua tellu ni umrah. Bahkan anu reta appota e pacce itu umrah. Nekia engka bale bolata, namelo nangka de' to gaga. Setiap tahun kita naik umrah, engka amureta juga millau bantu, engka anak sekolah juga bantu maja, manyata-nyata itu siaga dillau. 300.000, namero na bidang tapi insya Allah dalam 1 bulan boleh sumaki, aku dani, taddampung kadigaga. Pada dasarnya harus sogi. Ini yang dimaksud iblis. Ini yang dimaksud iblis. Passempajang yaseng alewe. Nappa sulapa'na bolana de' mana gaga iya disebut. Benrena kiri kanan. De' sewa. Jangankan bali bolata, manettutta sendiri, appanya pota de' mana silimba. Taddampung. Passempajang to yaseng. Bu. Bu. Tennia waseng. Aku bulan. Insya Allah aku ini aku kembali ke Batu Bulan itu. Dan taddampengekka maraja. Narekko natujuki pale iye bicarae, messuki matu pole ri masigie nasaba purata massempajang issa. Ale hamita, tatelepon. Tanneppeng anre, tanneppeng anre, uraka sisole-sole bahasa, sisole-sole bicara. Siapa tahu cocok dengan ceramah. Bu. Bu. Ada makkeda macet ini, Ustaz. Dan dia dirasakan ni. Macet itu nasi, Ustaz. Tenedi mitai. Sakitnya di sini, he. Iya. Inreng-inreng mappuasa, Ustaz. Apa tengah bahasa Sintrana? Nagoreka. Inreng-inreng 500.000, napatuda-tuda maneng anakku, napanabbiang 1.000, inga tambah peddi, Ustaz. Iya. Iya. Dena kau pada mau, aku sebelum mau Papua. Pak, apa? Apa memang tetap sama namanya itu ya, apa namanya, dari penabbiang cerita. Iya. Bahkan ada orang lesu pole ri asompekenna, engkero. Idi meni malang modala, nengka meni nau modala membuka usaha. 5 tahun, 10 tahun kemudian, millau bantuki kuali. Samanna de' nakai bantui. Iya, amin. Iya. Dan saya, kalau kada malu, narekko siduppaki permasalahan seperti itu. Iya, kada malu. De', kalau kada manyameng, berat, berat, berat memang. Iya, makanya. Upatongekki, nakedu upacocoki narekko gara-gara ero, na de' tasidimbang. Iya, upatongekki, ndak ringan, ndak gampang, berat, berat. Apalagi ditemune. Saya termasuk keberadaan saya di sini kembali kampung, pulang ke kampung sebenarnya saya Tobone, Kak, tapi tugas di Papua. Kenapa saya 5 tahun di sini? Dalam rangka penelitian saya, penyelesaian saya, disertasi saya tentang sipakatau. Memang, idi Tobonewe, maleriada. Makkada maloloe millau addampeng ri macoae. Makkada manettu millau addampeng ri matoae. Iye, maleriada. Upahang. Cuman, jangan sampai mattajeng embere bocoroki, pantu mate sebbo. Itaje menitu melo addampeng, na ceddi melo addampeng. Na 5 taung. Itaje ana'e ija melo addampeng. Ko itu tomatoae, na 7 taung. Aku cita makku, aku iya. Nasaba kan, wakitaurengngi, wakitaurengngi. Engka mana matu di antara kita berdua, majjolo, na de' sewa ada. Ana' sibawa ambo, ambo sibawa, bapa sibawa, manette sibawa matua. Manette sibawa matua. Jangan sampai. Mattajeng matu cappu tajeng. Akhirnya engka matu mate. Jangan sampai. Nauzubillah min zalik. Makkukue, de' yolo makkutanani. Niga salah antara anakta sibawa idi? Makkukue de' yolo missengngi. Niga salah, idi ga yarega bali bolata? De' yolo makkutanani. Bu. Bu. Taddampengi kamaraja. Tiada makkutanani. Niga masalah, idi ga yarega bali bolata? Idi ga yarega anutta? Yang saya mau bilang, aringngerakku. Idi toki salah, yarega idi patuju, tengngerangngi ada manekki ri Puang Allah Ta'ala. Bu, Bu, tengngerangngi ada manekki ri Puang Allah Ta'ala. De' namungkin madongo Puang Allahu Ta'ala. De' namungkin gicco Puang Allahu Ta'ala. De' namungkin taru-taru Puang Allahu Ta'ala. De' namungkin. Allah pasti tahu niga cocok di antara kita berdua. Namuni pura naputus pengadilan. Biasa. Nasaba kata tu biasa. Manyata-nyata, tanata nala, sebenarnya mappengadilan, alena benar. Mungkin. Tapi sepandai-pandai manusia berkelit dalam sebuah kebenaran, de' nulle leseri Puang Allahu Ta'ala. Iya. De' nulle leseri Puang Allahu Ta'ala. Dan percayalah, akko tolino sabotase manusia. Ya. Ada manekki ri Puang Allahu Ta'ala. Yang pasti, narekko marasa puraki sisekke-sekke, taniaku mappammula makkukue, tatuppi bolana. Permasalahan natarima yarega nade, addampetta tapalesu ri Puang Allahu Ta'ala. Iya. Bu. Bu. Telle mua. Iya, meresa meni. De' pada wan malu. Apalagi kemarin itu. Ini takut lagi ada capek wada. Coba anak-anak. Tapi engka Iyaro agamata, Bapak Ibuku sekalian, saking nitara sebagai rupa tau, jadi ta malaikat. Buktinya apa? Itu agamata sebenarnya de' caki siapiang-apiang sendiri, ya. Makanya, kita mana cerita? Semua kita punya amarah. Agama kita paham. Jadi caki si cece. Sebab kami percaya. Cuman terukur. Ada terukurnya agama. Silakan. Narekko melo sibaci-baci, sibaci memang nih. Yang pasti jangan lebih dari tiga hari. Tapi kalau sudah cetak tuh, angaru memang itu aku mangaru. Nasaba kamana cerita? Yang pasti, yang jangan dilupa, aja terlalu dalam musuh. Apalagi 3 taung, apalagi 7 taung, masalah. Pertanyaannya, magi na tellu esso? Ulama tasawuf memahami mengapa tiga hari toleransinya agama kepada kita untuk bisa marah. Nasaba tungke-tungke naseng di rupa tauwe, engka maneng tellu tahap pasal diri. Pasal pertama, engka maneng unsur apitta, engka maneng unsur angitta, engka maneng unsur tanata. Tellu unsur yang bergabung dalam satu tubuh, ilalenna watakkaleta. Iyanatu saba, Magi agamata nawereki pelajaran sitellu-tellu. Silakan. Aceh memang itu. Amaru memang ini. Nah, apa namanya? Yang penting 3 hari. Nah, teman-teman lebih jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa cukup duit? Iyaro pasokan, apatireng, setan, iblis. Nah, ittamai, kemudian aga padeceng, aga pabantu, aga bantu umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan Puang Allah Ta'ala di antara masalah dua besar tadi. Yang pertama, iyanaritu ata-atanna Puang Allah Ta'ala simata engkai sappai riona Puang Allah Ta'ala. Aga kita minggu massumpajakki, mabaluki, madangkakki, massikolaki, riona laleng Puang Allah Ta'ala ratai. Massikkiri, aja lain, riona Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Membantu itu. Itu passalamaki. Narekko namo maga ressana jamatta, narekko riona Puang Allah Ta'ala isappa, insya Allah maluru laleng. Itu yang pertama. Lalu passalamaki. Yang terakhir, lalu passalamakengnge, pabantue, iyanaritu ata-atanna Puang Allahu Ta'ala. Engkai simata sappai hidayahna Puang Allahu Ta'ala. Malampe pembahasan hidayah, tapi sederhana yang gampang kita pahami. Yang namanya hidayah, namo mabbali bolaki masigie. Narekko de'gaga hidayahna Puang Allahu Ta'ala, temmaka to ressana ittamai masigie padahal bali bolaki. Magai, de'gaga hidayahna Puang Allahu Ta'ala. Atau yang lain, kada di sini lawan lama kuyolo. Itu sebuah masa perjalanan ini. Yang namanya kotak amal. Manyata-nyata, engka ri lalenna kantotta, uang yang paling kecil hari ini yang namanya 500 rupiah. Tennia kantong sularata, akkomi kantong wajutta. Nege de'gaga hidayahna Puang Allahu Ta'ala. Iya mani yang ngarangi, labo kotak amal. Wih, madosa paccillengan, nasadikki 500. Apa labo? Itu yang namanya de'gaga hidayah. Makanya, talalu. Agi-agi tapigau, susah apapun, kebahagiaan apapun, sappai hidayah Allah. Insya Allah, narekko riona hidayah Allah Ta'ala katenni, mumana bombanna lino, insya Allah, masih mate Allah Ta'ala. Kesimpulan yang paling terakhir, magi rampengeng ale mappakkoro renre, nasaba eloi ngarang adanna Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah. Ketika Allah mengatakan, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Mega naseng atakku, makkeda mateppe'ku aleku, wa bil yaumil akhir, dan hari akhirku. Neke nasambungi dalam Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma hum bimu'minin." De' termasuk to mateppe. Tapi ku cara melo ya setengah mateppe. Alena matu massumpajang, alena matu matipu. Mappekko melo ya setengah mateppe, alena matu matinulu massumpajang mappakaraja ri Puang Allah Ta'ala. Alena matu matinulu patuna-tunai pada rupa tau. Wa ma hum bimu'minin, naseng Puang Allah Ta'ala. Ampun, tengah. Salah satu tips untuk menuju ke situ, mudah-mudahan aja salah paham sama Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae simata yakin dua. Nasappa ya Puang Allah Ta'ala, enreng simata nasappa hidayah Puang Allah Ta'ala. Tadapun kamar lagi sekali lagi, narekko sepanjang pembahasan kita, engka dadaki, iya nasi cocok pikiratta, paddissengetta, degaga maksud untuk berbeda. Nasinggungki degaga maksud untuk massinggung, kecuali pada isinggung alewe dalam rangka kesempurnaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tapi dan kurangnya mohon maaf.